Izy koa fa paray anao azafika tonga dia anatsika raha zegny fô abo zato arivo zafika e. Agnanjany. Ino raha ataonao tio? Parimanao. Iya, pag-ianday ko naman. Yeah, pag-ianday. Korat. Karibu Tubla. Tubla. Rafaeli. Tubla. Kabar mo kavyanye Tubla. Kabaro tsy dia misy fô misy antony dia za io mba titadiny matsaratsara e satria za hitato ato ze mararirary fô fiainana tsy dia mandeha normal ke nda hitadiny matsaratsara aminao ty e sa manakory ny azo atao amizay fô nda hitadiny matsaratsara ny antodio Vavantsy ka zegny Tubla. Ahery masiny ka fa tonga. Fa tsisy raha iasantsika aloha amizegny fô vavantsy ka zegny. Fa magnantso ny masiny 2,000 Tubla e. 2,000 magnantso ny masiny. De magnasigna ody amizay arakaraka aretigninao mbola zavantsika bakeo. Mbola zavantsika zegny izy ty niany marigny raha migodina. Tegna nafiny na raha tato ato zay e. Pare zafiki. Ora atao. Tsaratsara po e. Kabaro dade. Tsisy kabaro. Akory abandria. Tsara fa zay ato e. Ny antony nagnantsovagna dady tsy zavatra hafa fô ato Tubla ty ato mararirary zegny. Tsy hay ny raha migodagna de efa andriagny ediny parahivotra e. Ke zany matsaratsara. Iya, zaho matsika zegny ihany. Ye, andre ankininy amizegny dady e. Ihany e. Hitanao zafika na. Hitanao io la varavarantrareo e. Tsy zay zafika e. Tegna ratsy be tanema aminazy io fô. Anao re ty vonoiny izy e. I zegny raha ataon'ny olo magnano miatsara velatsy amina isan'andro. Inao izy zegny zafika e. Misy olo ratsiratsy igny avaravaratra anao io. Izy koa fa paray anao azafika tonga dia anatsika raha zegny fô abo zato arivo zafika e. Agnanjany. Ino raha ataonao tio? Tsy ndraiky pisoloky edy anao ty?